Neujak bak ureuëng meuninggai dua boh peurtanyaan ladôm. Ya Allah, almarhum sahabat lôn, ya Allah, almarhum teman dekat lôn, ya Allah. Tapi uroe nyoe almarhum sudah melihat bagaimana rupanya malik maut lôn gohlom, ya Allah. Jangankan lôn manusia yang penuh dengan dosa, itu anaknya Nabi, Fatimah. Dikala geukalon rupa malik maut geujak cok roh Nabi, Fatimah meukhot-khot, meutat-tat seakan-akan duroh atau rapoh tuleueng. Itu Fatimah, anaknya Nabi, merasa ketakutan melihat rupa malik maut. Bagi lôn, ya Allah. Almarhum, ya Allah, ka lheueh geurasakan sakitnya sakratul maut. Jangankan lôn, ya Allah, Rasulullah jaminan syurga. Rasulullah ka geupinah sifeuet sakét, tapi mantong sakét watée geucabut roh Rasulullah. Bagi lôn, ya Allah. Almarhum siat teuk tamong lam teumpat nyang paleng seumpét, hanya 60 senti kali 2 meter. Teumpat nyang paleng seupôt, leubeh seupôt bak ateueh laôt, leubeh seupôt lam pruet eungkôt, leubeh seupôt teungoh malam jula. Itulah alam kubur, ya Allah. Lôn jangankan lam kubu, ya Allah, lam bilék lôn éh, lam kama lôn éh, peuet kali peuet. Maté lampu 2 jeuem, apoh apah, su-uem lôn, seupôt lôn, paki lôn lam kubu, ya Allah. Nyan tatanyong tajak ureuëng meuninggai. Bèk tatanyong, takot meuninggai. Rupa bah. Ibayu, naik rumah sakit. Hai rumah sakit itu. Ha. Kan nyan tanyong, nyan ureuëng ka maté nyan, lôn pajan, ya Allah.